Mae cynllunio ymatebol yn golygu bod y plant yng nghanol y cynllunio o hyd. Fel oedolion bod ni ddim yn dewis beth dyn ni eisiau cynllunio ar gyfer y plant a bod y plant yn dewis. Mae'n golygu bod ni'n arsylwi ar y plant, dilyn eu diddordebau nhw, gweld be maen nhw'n hoffi gwneud a wedyn ehangu ar y chwarae yna o hyd i fod yn hollol ymatebol i'r plant sydd yn ein gofal ni rwan. Felly mae hwnna'n golygu pob wythnos, pob dydd, pob mis, pob tymor, pob blwyddyn, wneith hwnna'n newid o hyd. Ni'n cynllunio gyda diddordeb y plant. Ni'n gofyn i'r plant beth maen nhw moyn wneud, beth maen nhw'n hapus yn wneud. Dwi'n meddwl bod y plant yn hapus, maen nhw'n gosod pethau mas i ni, a wedyn mae cynllun wedyn ni yn dod mas o beth mae'r plant yn hoffi. Fel tîm, ni wedi dod nôl o asesu y plant a wedyn ni'n gweithio fel tîm wedyn ni i symud mlaen a dod i popeth mewn i'r cynllunio. Mae'n bwysig cynnal cyfarfodydd staff, fel fod pob aelod y staff yn cael mewnbwn i'r hyn sydd yn digwydd o fewn y lleoliad. Mae e'n proffesiyneleiddio'r lleoliad, mae e hefyd yn rhoi cyfle i bob aelod y staff cael ei lais wrth cynllunio. Dysgu digymell ydy dysgu yn hollol yn y foment, bod yna cam nesaf yn y foment yna. Mae dysgu digymell yn amazing. Mae plant wrth eu boddau yn clywed eu llais nhw a mae rhywbeth cyffrous yn digwydd yn y foment. Enghraifft, os mae yna plentyn efo tatws yn y tŷ bach twt yn torri neu yn rhoi yn y popdi i creu sglodion, ac o fewn hanner awr neu awr yn y lleoliad bod nhw wedi actually defnyddio tatws yna i creu sglodion. Mae yna gymaint o waith dysgu yn hwnna, mae yna gymaint o profiadau plant yna, ond hefyd mae yna mwy o cyffro yn hwnna hefyd.